2 Chronicles chapter 21. Natay ni Jehoshaphat, na itabon iti tanem dagiti ar-ari iti siyudad ni David. Ket ni Jehoram nga anak na ti simukat kenkuana nga ari. Innem ti lalaki a kakabsat ni Jehoram, da Asarias, Jehiel, Zacarias, Asariaho, Mikael, ken Sefatias. Anak amin ida ni Jehoshaphat nga ari ti Juda. Ado ti balitok, pirak, ken daduma nga agkakapateg asanikwa nga inted ni amada kadakwada. Naikan ti tunggal maysa kadakwada iti aywan na anasariked-kedan a siyudad ti Juda. Ngem gaputat ni Jehoram ti inauna, iso ti pinili na a sumukat kenkuana. Idi natalgeden ti panagturay ni Jehoram iti pagarian. Pinapapatay na dagita amin a kakabsat na agraman sumagmamano nga opisyales nga Israelita. Agtawen ni Jehoram iti 32 idi mangrugi nga agari, ket 8 atawen a nagturay ijay Jerusalem. Tinulad na dagiti dakes nga aramid ni Ari Ahab ken dagiti dadduma nga ari ti Israel. Agsipod ta inasawa na ti maysa kadagiti anak ni Ahab. Nagbasol ken ni Yahweh, ngem saan a kinayat a dadaelan ni Yahweh ti kaputotan ni David. Agsipod ta adda tulagda ken ni David ket inkarina nga agtultuloy nga agturay dagiti kaputotan na. Bayat iti panagturay ni Jehoram, immalsa ti Edom a maibosor iti Juda ket nagbalin a siwawaya a pagilyan. Iti kasta nagrubwat ni Jehoram ken dagiti opisyales na agraman dagiti lugan a pakigubat tapno raotenda ti Edom. Sadyay linakob ida dagiti armada ti Edom ngem iti rabii. Naipamuspusan da ti panaglibas da. Manipod idin na isinan ti Edom iti Juda. Iti dayta metla a tiempo, immalsamet ti siyudad ti Libna. Gapot at tinalikodan ni Jehoram ni Yahweh a Diyos dagiti kapuunan na. Nang bangon pa'y kadagiti lugar a pagdaydayawan dagiti pagano, kadagiti nangato a disso ti Juda. Ket insungsong na dagiti tattao ti Juda ken Jerusalem nga agbasol ken Yahweh. Nagsurat ni Propeta Elias ken ni Jehoram. Kastoy ti nailanad iti surat. Ukumen na ka ti Apo a Diyos, ti kapuunam a David. Agsipod ta di mo tinulad ti panagbiag ni amam a Jehoshaphat wenno ti pagwadan ni apong mo nga Ari Asa. Sinurot mo ket di ti aramid dagiti ari ti Israel ket insungsong mo dagiti tattao ti Juda ken Jerusalem nga agaramid iti dakes. Kas iti panangisungsong ni Ahab ken dagiti simmaruno kenkuana iti Israel tapno agbiagda asaan a napudno iti Dios. Pinapatay mo pay dagiti lalaki a kakabsat mo a naimbag ngem sika. Gapo kadagitoy nakaronto ti panangdusa ti Apo kadagiti tattaom anak mo ken asawam ket dadaelen nanto amin dagiti sanikwam. Kaptento tinakaro a sakit dagiti bagis mo ket kumaron to a kumaro iti panaglawabas dagiti aldaw.
Adda dagiti Filisteo ken Arabo iti asideg ti panagnanaidan dagiti taga Ethiopia iti igid ti baybay. Imbaon ida ni Yahweh a manggubat ken ni Jehoram. Rinaot da ni ti Juda, nagsamsamda iti palasyo ket impanaw da akas balod dagiti amin nga asawa ken anak ti ari malaksid ni Ahazias nga inaudi nga anak na. Kalpasan amin dagitoy nangyeg ni Yahweh iti naot-ot a sakit a kimpet kadagiti bagbagis ti ari. Dandani do ataween akimmaro ti sakit na. Agingga anatay ti ari nga agsagsagaba. Saan a nagpasged dagiti iturayan na iti apoy pangdung-aw da kenkuana akas ti inaramid da kadagiti kapuonan na. Agtawen ni Jehoram iti 32 idi maisaad nga ari ket 8 ataween a nagturay ijay Jerusalem. Awan ti 5 iti papatay na. Intabon da iti siyudad ni David ngem saan nga iti tanem dagiti ar-ari.